وبرشيد الكنيسة الأسقفية لمصر وشمال أفريقيا والقرن الأفريقي هي جزء من إقليم القدس والشرق الأوسط، وهي جزء من الكنيسة الواحدة المقدسة الجامعة الرسولية. تعبد الإله الواحد الحقيقي الآب والابن والروح القدس، وتعترف بالإيمان المعلن في الكتاب المقدس وفي قوانين الإيمان، وهذا الإيمان تعلنه الكنيسة مجددا لكل جيل من الأجيال. ونحن بإرشاد الروح القدس نشهد للحق المسيحي في قوانين الإيمان التاريخية وبنود الإيمان 39 وكتاب الصلاة العامة ونظام رسامة الأساقفة والخصوص والشمامسة. Assis Jos, in the declaration you are about to make, will you affirm your loyalty to this inheritance of faith as our inspiration and guidance under God in bringing the grace and truth of Christ to this generation and making him known to those in your care? I, Reverend Jos Strengholt, do so affirm and accordingly declare my belief in the faith which is revealed in the Holy Scriptures and set forth in the Catholic creeds, and to which the historic formularies of the Anglican Church bear witness, and in public prayer and administration of the sacraments, I will use the forms of service which are authorized. And I, Reverend Jos Strengholt, will pay true and canonical obedience to the Bishop of this diocese and his successors in all things lawful and just. Reverend Jos, do you, in the presence of this congregation, commit yourself to this new ministry at St. Michael and All Angels Episcopal Anglican Church in Heliopolis? By God's grace, I do. أحب أسألكم أنتم الشعب، هل أنتم الذين تشهدون على هذه البداية الجديدة سوف تعضدون وتساندون الأسيس يوس في خدمته؟ Let us pray. أيها الإله الحي، قوي خادمك يوس واعطيه الصبر والفهم حتى ما يحب ويعتني بشعبك، وامنحنا أن نتبع معا ربنا يسوع المسيح ونقدم له مواهبنا ووسناتنا لأجل خاطر يسوع المسيح الذي يحيا ويملك معك ومع الروح القدس إله واحد إلى أبد الآبدين آمين. أنا بطلب من مجلس الكنيسة يجي
وحدنا بالمقدس، وكن في وسطنا مبشرا بكلمة الله. آمين. السيس يوس، اقبل هذا الماء وساعدنا في المعمودية طاعة بوصية ربنا يسوع المسيح. آمين. السيس يوس، خذ هذه الآلية وخذنا في الاحتفال بالشركة المقدسة. آمين. السيس يوس، اقبل كتاب الصلاة العام هذا وكن بيننا رجل الصلاة. آمين. آمين. السيسيوس، استخدم هذا الزيت وكن بيننا مصالحا وشافيا. آمين. السيسيوس، اقبل هذا المفتاح واجعل أبواب هذا المكان مفتوحة لكل الناس. آمين. Reverend Jos, obey these canons of the Church and be among us to share in the councils of the diocese. Amen. Reverend Jos, may all these be signs of the ministry which is mine and yours in this place to help us proclaim the saving power of God and to build up His church. Amen. O Lord my God, I am not worthy to have you come under my roof. Yet you have called your servant to stand in your house and to serve at your table. To you and to your service I devote myself, body, soul, and spirit. Fill my memory with the record of your mighty words. Enlighten my understanding with the light of your Holy Spirit. And may all the desires of my heart and will center in what you would have me do. Make me an instrument of your salvation for the people entrusted to my care. And grant that I may faithfully administer your holy sacraments. And by my life and teaching set forth your true and living word. Be always with me in carrying out the duties of my ministry. In prayer, quicken my devotion. In praises, heighten my love and gratitude. In preaching, give me readiness of thought and expression. And grant that by the clearness and brightness of your holy words, all the world may be drawn into your blessed kingdom. All this I ask for the sake of your Son, our Savior Jesus Christ. Amen. Reverend Jos, اقبل هذا التكليف الذي هو مسؤوليتي ومسؤوليتك في اسم الآب والابن والروح القدس. آمين. كن خادما أمينا للكلمة المقدسة والأسرار وراعيا أمينا تحت راعي نفوسنا العظيم الرب يسوع المسيح.